Con porras y matracas, grupo de alumnos y docentes postulan a Lilia Fedillo en comisión de auscultación BUAP. Este lunes comenzó el proceso de auscultación para elegir a la persona titular de la rectoría de la BUAP para el periodo 2025-2029. Con un fuerte respaldo de la comunidad universitaria, la actual rectora, Lilia Fedillo Ramírez, quien busca la reelección, durante la sesión de la comisión de auscultación, estudiante, docentes y personal administrativo respaldaron su candidatura con firmas a favor de la continuidad de su gestión. La comunidad universitaria subrayó su trayectoria y su papel como referente dentro de la institución. El proceso se desarrollará el 25 y 26 de agosto para recabar propuestas con entrevistas a los candidatos el 27 y registro oficial el 28.